Кунахши болсун сіз. Жаңылыққа қарайсыз, бұл сағатқа қабыртымалқарын жешауында болған бір қауымағаналы іш біле, сіздің мен жоңыр азылан Мариям шағыр еттеме. Біздің қыралыбызға қажау экономика санкциялы еткен қыраладан, не де алабылы бір ойымлы қыраладан, аш азық продукциян келтірге еркелік болық түйілді әнді Ресейге. Аны үсінден указға Владимир Путин қол салғанды. Әнді әл мүлкемін жараштырылған продукцияны бір қауым түрлерін келтіріп, жарар түйілді Ресейге. Правительствада бұсатта ол тізмелен жараштыра тұрадыла. Ол тізмені тізмелен жаңырта түрлендіре тұрғада түшерікті. Ресейге қажау барған қыралланы санына көре деп те белгіленеді. Анабла берге правительствада ел мүлкем ашазық продукциян бағалары көтірілмес үшін де бір қауымадар амалды ізлей тұрадыла. Экспертлі білдіргенге көре енді Ресей производителеге кесілері жараштырған продукцияны башқа жылладан есе иге сатар оңлары болуқты импорт аз болуғы себеплі. Бұл оны қабартамалық қарчы ел мүлкі бөлімі иге айнаған регионлаға бекім ағыналыды. Ол неда бұл продукция бұла байламлы қытылық әсіленсе оқыралды, Ресейге қажау санкциялы етмеген қыраладан импорт келтірге еркелік берілікті депті чертеділі. Республикан табиғат байлықла жанымдылы министерствасының келечілері Черек районға барып, анда әлледе ағач мүлк предприятияда да болып, анда болымды шағар елінгенділі. Республиканы әллерінде, шағарларында санитария жанымдылы болым, жамуатны власт орғалан келечілерінде бек жарсытқан сұрулансан дады. Сөз үшін алшыгерді елден керкепчікіне құралы ұлы шығарып, башламағанла бүгін өткен. Табиғат байлықла жаңында министерствада елчілі кеслері де тазалық сақланырына избұруға керек тіредіп чертеді. Су жағасында орамладан бірінде жешаған адамла бұ тиреде тазалық болмағанны кеслерін терс көрмейділі. Бұ әлді ентеда ачық сұруладан бірі іссе сулы болған жер біле байламлады. Бұлайда ішлегелеге де тиреде таза болмағаны бұла байламлы бір қауым кемчілік болғанын белгілеп, жоруқлаға, мардалаға тиешілікте бардырғыз, ішіне деп бұйрық берілгенді. Енді де бір объект Черек көлі. Бұлайда болымбыла байламлы комиссияны келечілері көп кемчілік ачықлағандылан. Бұлайда табиғатны арулығын бұзып, законсыз бардырылған сату алу ішілеге деп құралған жерлеге бек осалбаға бішкенділі. Анымла бір кету керекте керкепчік атылған жерледе көп түледі белгілегенді министрінің орынбасары. Азыбла район администрацияны мекемінде министерствоны бұл ұзда ішілей келген комиссиясын ішін сүзгенділі ачық сорулан тізмесін жарыштырыландылы. Ел администрациялан башчыларына бұйрықла берілгенділі. Қашқатау әлге керген жерде Қолиланы қайсының азмуларынан бірінен үзік жазылып барельеф барды. Бұл күлледі аны жаңырту ішлебілі күрешеділі. Бұл барельефні Қашқатау әлге керген жерде 2 жыл мұнан алда салған еділі. Барысында башлағанда, еткенде идеясы да Теміржан Мақты Османович еділі. Аннан башланған еді бұл. Еткені керді жашыла, Бабгүнтен жашыла да, Малқаран жашыла да қатышқанылы. Көпілі қиын салғандылы, болышқан адамы да болғанылы. Ал анда түсін айтқан заманда айтырға сүйім, ол отарланы құрман болышқанды. Әттезаны мұқабы құп болышқанды, Жаңғырудан Хасан болышқанды, аңы көредағы да башқа жашыла болышқан еткенділі. Ишнуға еткені үлбашыланы әлі еткенді, Бабуен Зияш. Ол бұл әзатлаға бек ұстады, қолдан ұстады адам алайды. Қарфан да партерет несінде еттіргені ол еткенді. Күн жауын қарда сылтау болып, Бұқатлан Дозыратқандыла район администрация жазулан жаңыртырға керегіні үсінден оны етілген еді. Зазула зазылған зер районымызды бұлай адамла сүйіп, тоқтап қарап, сұратқа шөрцалы әр үзерлерінен бірі болғанды. Районымызды әбірлерін санаған заманда әр үзерлерін аладан бірі деп айтырса алайды. Бұл ішленгелі бір екі жыл болады. Алай шөнді өз заңғытырға түшкенді қарфларын башынан ташыла түшіп бұзылған еткенеледі. Керісін айтқанда портрет, бірінші әтілген портрет алайы бек тапты үйледі де, шөнді өз мақөресіз қалды портрет болғанын, кесі де кетсе заңған етесінден сырақ заңып зарыт қалай тұрады, қарфларын зарыт қанса. Аны түсіліп, кетсе де бек әрі болады да, кетсе қарарға оқына көплі келіп, бұлайы тоқтап алай кеттеділі. Ем бұл шөнді әтілген етілгені бұзылмаз деп ақылымыз алайды. Нектегенде башына темір сеткаға тартқамыз, ташына келсе де, анын хата керек түйіл ол жазылған қарфылаған.
Мүкеледен алчыкты дзюдудан эркишелені білетшер улан араларында Россияны аскер күчілеріні чемпионаты башлянғанда. Мында хорлағалла қыралыны беріншілігіне қатышыр оңта барықтыла. Эрішуле бардырылық 2 күн ішінде татамиге 180 гөжек чығарықтыла қабартымалқардан эрішулеге 40 гөжек қатшадыла бұл. Бұл эрішуледе еге жетшімлі көргістікерлі сентябрь айда Ханты-Мансийск шахарда өтерік Россия біріншілігіне қатшырықтыла. Бізні беру бізге бөлінген заман бұшалады. Пұсатта күнні қалы, баш күн жаңылықла бұласақлайма. Қуанч бұлату бешейік. Бүгін Хабар-Тамалкарда күн бұлтлы болатшыла тұрлықты күндіз. Зойск районда 27 градус, Меңгентау тересінде 18, Тырнаузда 20, Бақсанчы, Гемнар қала шахарлада күндіз 28 градус, Майын Прахладын районлада 30, Терк Эмлескен районлада 30, Эке Қашқатауда 26, Нәлчікті күндіз 28 градус деп белдіреділі күннің халына қараушылар.